Oye, ¿te quieres meter a la piscina? ¿Tengo que quitarme alguna prenda? Sí, la camiseta. De hecho, no traigo camiseta, traigo mi traje de la suerte. Y no me lo quito por nada del mundo. Muy fría para mi gusto. ¿Tú sí sabes nadar? No exactamente, pero puedo hacer un jutsu acuático. Oye, no funciona el jutsu, ayúdame. Pensándolo bien, me gusta más esta piscina pequeña. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué no lo ves? Estoy tratando de dominar las aguas. A veces olvido que eres muy básica. Oye, ¿crees que si mi celular cae al agua se puede dañar? Yo creo que sí, ¿por qué? Es que ya va a empezar el especial de Naruto y no me lo quiero perder. ¡Ah!